Komið sælir áhorfendur góðir og verið hjartanlega velkomin í Laugardalshöllina þar sem við ætlum að fylgjast með Júdó hluta Reykjavíkur leikana 2019. Einar Örn Jónsson heiti ég og með mér situr formaður Árni Jónsson, þrautreyndur ólympíufari og já, ég ekkert að taka of djúpt í árinn að segja okkar besti Júdómaður. Og Þormóður, við byrjum hér. Þetta eru bronsglímur sem við erum að fylgjast með. Þetta mínus 60 kg flokkur Karla. Þetta Jack Pörland og Dofri Bragason. Jack í hvítu og Dofri í bláu. Já, Dofri hefur verið okkar svona besti maður í mínus 60. Þannig að verður skemmtilegt að sjá hann hérna að spreita sig gegn Jack. Þetta eru... Já, léttast í flokkurinn í Karla Júdóinu. Sóknarleysi. Þeir eru bara að reyna að fikra sig áfram og finna taktinn og þarna Jack með gott counter og hann kominn með fastatak. Þannig að þá byrjar dómarinn að telja, það byrjar 10 sekúndur að telja. Já. Að hann gerir þarna vel og breytir beint í armlás. Og sigrar. Það var ekki lengi að þessu Jack Pörland. Þetta rauninni, já hvað, Dofri var að losa sig úr fastatækinu og þá opnaði hann fyrir armlásin. Já, nýtti sér tækifæri og letaði ekki fram þessu fara. Glæsilegt. Þannig að kantar hans kasti hjá honum og svo. Já, nær hann hér. Góðu taki á honum. Já, stóri næstu í sloppinn, en... Þannig að menn drífa sig að í rauninni gefa glímuna þegar það komið svona armlás. Já, það... Áður að það heyrist hár smellur. Já, ég held að það þýði ekkert annað í þessari stöðu, sko. Það var það næsta bronsviðuregn. Þetta ennþá í mínus 60 kg flokkiðar Gylfi Eddusson og Alexander Heiðarsson. Já, Alexander gríðilega flottur þarna og klárar þetta bara örugglega. Það var rétt að náða að koma nöfnunum að. Já. Alexander í bláu. Já, það vakti lóra tekið að við segjum Alexander sé okkar allra efnilegasti jútumaður. Var valinn það núna í desember. Já, fæddur árið 2000. Kemur fyrir KA. Reyndar svo Gylfi líka, keppa báðið fyrir KA. Já. Þannig að þá förum við í mínus 66 kg flokkinn. Og þar Bartlomé Garbacik og Karel Burjanek og það verður stuttviðregn þar sem Karel meittur og getur ekki glímt en rétt skal vera rétt þannig að hann kemur bara hér inn á og gefur þessa glímu Karel Burjanek frá Tékklandi þannig að það Garbacik frá Póllandi sem að vinnur þessa glímu án þess að hafa mikið fyrir því þannig að áfram höldum við þá í 66 kg flokknum þetta eru í raunni undan úrslit Þannig að Bartlomé kominn í úrslitinn. Núna það annars vegar Artur Elíef frá Frakklandi og Bárður Lenvík frá Færeyjum. Já, Artur mjög reyndur keppandi. Þannig að hann, ég myndi nú fyrirfram ætla að hann væri sterkar aðalinn, en sjáum hvað gerist. Það Artur í hvítu. Artur verðist nú að vera líklegri, betri tök, stýrir þannig erminni vel. Þannig að hinn dregur svolítið vítinnar úr.
honum og skorar hann glæsilegt drop sjónaki. Og hann sýnist mér vera að setja upp. Já. Hann er ekki nýta tækifærðana. En er kominn yfir. Já, þær unni þegar fara út fyrir gula svæði þá gefa þeir honum hefur hann smá svigrúm til að ná takinu. Annars stoppar dómarinn. Já, ef það er alveg greinilegt að hann að ná honum í eitthvað tak eða lás, þá leifa þeir þeir halda áfram, annars stoppa þeir bara ef þeir fara út fyrir. Það hér hann inn á meiri dýnu og hefur þá allavega gott pláss til að ná góðu taki á borði. Bárður þarf að gera aðeins betur í tökunum og ekki leifa Artur að stjórna svona. Hann gerir vel hérna samt, Bárður. Hann refsir stig, grípur inn í ermina, Artur, þannig að... Já, svona upphafið á glímanum snýstum að ná. Já. Ná einhvers konar taki á... búningnum hjá anstæðingnum. Hann getur verið mjög varasamt að sækja þú veist með léleg tök því að þá hægt að countera eða sem sagt koma góðu mótbræði á og hérna þá maður vill nú helst ekki tapa svoleiðis. Það fer ekkur ódýrt svona. Þannig að það aðalega bara finna taktin og leggja upp góða sóknir. Þannig að það svona yfirleitt fyrsta mínútan felst svolítið í því sko. Já. En Artur tekur líklegt ekki um neina sjensa núna, hann er yfir og hefur því að öll að tapa. Þannig að hann er ekkert að taka neina sjensa. En sækir þarna í glæsilegt dropp. Sóti með báðar ermannar, heldur báðum ermannum og það virkilega erfitt að gera nokkuð þegar menn eru með þetta tak. Klára það glæsilega. Já. Artur Elíef frá Frakklandi þannig að hann mætir þá Bartlomé í úrslitaglímunni hér eftir andartak. Já. Við fikum okkur upp þyngdaflokkana núna og svo mjökum okkur niður þá þegar kemur að gullglímunum. Þannig að núna höldum við yfir í 73 kg flokk. Karla, þetta er engin undanúrslit, þetta er bara hrein bronsklíma. Fáum tvær svoleiðis, þetta er annars vegar Jóhann Tutu Narov frá Nori og Clement Kaur frá Frakklandi. Og það er Jóhann sem er hér í hvítu. Taka á bakinn á honum. Já, hann Clement er komin yfir. Sækja fyrst Clement er komið með eitt stig. Já, það mikið eftir. Þannig að það kannski ekki spurning að opna allt alveg upp strax en það er alveg satt, hann má ekki gefa neitt eftir. En Clement gæti lokað svolítið á hann núna, þannig að hann er strax fengir færa á sig þannig að refsistig. Þetta er fljótt að gerast sko þegar maður byrjar að fá refsistigin. Þegar nú er búið að fækka refsistigunum úr fjórum niður í þrjú. Já. Þannig að fæ þrjú þá er maður búin að tapa. Það muna alveg ótrúlega mikið það. Já, bara að fækka með þetta eina. Já, það gerir það alveg.
Þannig að allt í einu maður bara kannski komið tvö og þá bara má maður ekki fá eitt viðbót og það verður. Grimmur. Það reyna. Mikið eftir. Og hver glíma er fjórar mínútur og tíminn stoppar náttúrulega þegar að dómarinn stoppar hann. Og svo eftir þessar fjórar þá bara gull stig. Góð sókn hann hjá Jóhann. Heyrðu, armlás til raun. Reyna að berjast gegninni. Það er búin að ná því, sýnist mér að vera. Nei, hann nær ekki rétt af vinklinum á honum. Þetta er svona gúmikall. Nær ekki rétt af vinklinum. Ótrúlegt stundum heyrum að smella og svoleiðis og allt og maður heldur að... Allt sé komið. Allt sé komið að höndi sér brotin en það er sumir sem þola meir en aðrir. Og þannig að hann er greinilega einn af þeim. Þannig að hann verið að gera betur ef hann ætlar að skora, ef hann ætlar að klára hann á armlás. En þetta var virkilega vel gert og ótrúlegt hann ekki náði að klára hann. Já, hann finnur aðeins fyrir þessu. Já, aðeins að lífa hundinni þarna. Já. Já, nei. Já, núna það eru bara 50 sekundur eftir. Já, þá getur hann. Nú verður hann eiginlega að pressa stíft af því að hinn eiginlega getur bara sett í algjöra vörn og hann bara með eitt refsistig, þannig að hann ætti að geta silt þessu bara heima á þess að gera mikið, sko. Þannig að núna verður hann eiginlega að gefa í. Clement Kaos ætlar ekkert að gefa hann eitt færi á því. Nei, hann gerir vel, hann sækir í gólfinu og eyðir svolítið tímanum þannig. Af því hann er kannski ekki mikill hættu sjálfur og það er gott að eyða tímanum og það er erfiðara fyrir. Þeir verður bara að verjast. Þannig. Núna Jóhann Tútunarov. Hann þarf bara að reyna að sækja hér sigur takið, hann hefur engan tíma í eitthvað gólfvesen. Það er einhvern tökum á honum, sko. Hinn brýtur allt upp, og já. Bara 3 sekundur eftir. Lætur það líða bara hér í rólehettunum. Clement, pakkaði bara í vörn. Þannig að það er Clement Kaor frá Frakklandi sem fær hér annað bronsið í mínus 73 kílóa flokki karla. Þá er það hér með staðfest. Hér fylgir allt ströngum siðareglum. And the winner is Clement Kaos. Next up, Jakob Ayrton and Thomas Kowalski for the second bronze medal in this category. And ready after them, Matthias Kollerud and Sjöndur Lívar. Klemmen Kárs, einhvern veginn með þennan sigur svona eiginlega bara... Það var allavega ekki... Sá norskina náði lítið af ógnunum í rauninni. Sannfærandi fannst mér bara. Já. Þá er það hinn bronsklíman í 73 kílóaflokknum. Það er Jakob Agertoft frá Danmörku. Og Tómas Kowalski frá Pólandi. Já, Tómas Kowalski. Hefur nú oftast keppt í 66 kg flokki,
var með silfur á EM 2012. Og hérna 5. sæti á Masters sem nú bara 16 bestu keppendur í heimi sem eiga að keppa þar. Þannig að hann fyrir fram náttúrulega mikið, skrifaði mikið herra en hann hefur ekki verið að keppa mikið síðustu 5 ári. En ég verð að segja það, ég var svolítið spenntur að sjá hann glíma. Sjá hvort hann eigi ekki einhver tilþrif fyrir okkur í dag hérna. Já, glæsilegt. Við fengum til þér frá Tómasi. Já, þetta var eiginlega bara, þetta var virkilega flottur armlás þarna sem hann tók bara úr standandi stöðu. En, já, virkilega vel gert. Það var ekki lengi að því. Nei. Það var nú gaman að sjá þetta í endursýningu. Tomas Kowalski. Next up for the first bronze medal in men minus 81 kilogram. Æsilega. Einangra höndina hana vel. Svo notar að fætuna til að þvinga þetta. Það spenna. Þannig að það bronsið til Tomasar Kowalski. Við sjáum á eftir gullið í þessum þyngdaflokkum öllum. Þá förum við í mínus 80 og 1 kílóaflokkin. Og þar Sveinbjörn Júra í bláu að mæta Mattiasi Kollerud frá Nóri. Já, Sveinbjörn okkar hæstskrifasti jútumaður í dag. Og hérna okkar helsta von íslenskan keppandi ólympíuleikum. Og hann vill virkilega komast hérna á velunarpall og byrja árið vel. Ég hef ekki trúa öðru. Tapaði fyrir Pavel Tika í undanúrslitum hérna fyrir í dag. Sveinbjörnum 86 á heimslistanum í þessum þyngdaflokki. Já, hæstskrifaðastur í flokknum í dag, sko. Af þeim sem eru hérna í dag. En Kolluröð þekkir Sveinbjörn vel og það getur oft verið erfitt að brjótast í gegnum varnir hjá einhverjum sem að þekkir mann vel. Hann er erfitt að koma óvart. Sveinbjörn reyna að setja þetta upp fast tak. Hann er bara undir. Já, hann heldur fótunum á honum. Hann verður að losa þær, ef hann losa þær þá. Já. Hann verður að setja barulás núna. Mattias er rík heldur þarna í beltið sitt. Hún verður Sveinbjörn að nýta þetta. Tók á langan tíma. Já, það nógu tími eftir. Sveinbjörn með sín tök núna. Vinstri tök. Vinstri hönd hérna á kraganum og mermina og hinn fer bara í nauðvörn. Hann gæti hugsanlega að fengi hérna refsistig fyrir þetta. Hann lét sig bara falla niður til að koma í veg fyrir að Sveinbjörn kasta honum. Sjáum hvort að Sveinbjörn uppsker ekki refsistig hérna á Kolluröð. Komist yfir. Sjáum hvað dómarinn gerir. Ætla hún bara að láta þetta halda áfram. Já. Hey,
Pál Óskar hérna kastar hann. Þetta var hættuleg sókn, hann nálægt í að skora á Sveinbjörn. Hann má ekki láta hann beygja sig svona niður, hann náttúrulega getur lítið sótt þá sjálfur. Og hann lítur bara illa út ef hann gerir þetta, þá fær hann sennilega á sér refsistig. Hann sjá hvað gera þið núna. Sveinbjörn hennar reyna að ná taki með vinstri höndinni. Já. Norski versti ágætlega. Það er bara átta hana gripinn núna. Já. Vel gerð. Uchimata. Og fast attack. Nú þarf hann að halda í 10 sekúndur. Fimm komnar. Vel gert á Sveinbirni. Klára þetta heldur hann Matthíasi Kollerud. Nú ef þú ferði í gegnum reglurnar, hvað það sem menn þurfa að ná í fastatakinu til að tíminn byrja að telja? Það bara að ná stjórn á manninum, hann þarf að vera á bakinu og hann má ekki sem sagt, þú verður að vera hérna, hann má ekki halda, eða sem sagt, sá sem undir má ekki ná að halda utan fætunar eða eitthvað svoleiðis. Þannig að hann stjórna honum þannig. Já. Þetta var bara svona að fyrsta fastatæki sem maður lærir held ég bara þegar maður í krakki, sko, það sem Sveinbjörn náði honum í. Hann bara fylgdi kastinu sinni beint eftir. Já. Það var svona alveg pjúra. Sjáðu, ef hann hefði náð með fótunum hérna í fótinn á Sveinbjörni, þá hefði hann náði að stoppa fastatæki. Tekur hann bara. Tekur hann bara að brjósti sér. Já, já. Það er bara örugt. Já. Nýta tækjaferinn, það sem þetta snýst um. Svona brons til Sveinbjörns Júra. Þannig að svo eigum við hér aðra bronsglímu í 81 kg, eða mínus 81 kg flokki. Það Gísli Egilsson og Árni Lund. Árni gríðarlega efnilegur, snarpur, júdómaður, virkilega skemmtilegur. Já, Árni keppir fyrir Júdófélag Reykjavíkur og Gísli fyrir IR. IR hefur, nei hann hérna, Gísli hefur nú oftast verið að keppa í 73 kg flokknum, en keppir í þetta sinn í 81. Stutt frá jólum og svona. Já, það spurning. Ég teki vel á því á hlaðborinu og fært sig upp þyngdaflokk. En það munur að fara upp flokk og mæta þá mönnum sem eru 8 kílóum þyngri. Og Árni gríðarlega líkamlega sterkur. Já. Eins og þú sést, þá var hann hungraður. Ætla sér sigur hérna. En Gísli gríðarlega hættulegur, sérstaklega ef hann kemst upp að mönnum með mjöðmina. Þá hefur hann ótrúlega góða tilfinningu svona fyrir köstum og svoleiðis. Þannig að hann er mjög, hann má ekki vanmeta hann. Gríðarlega teknískur. En ég held við fáum örugglega ekki mikið af refsistigum fyrir sóknarleysi í þessari glímu. Það verður alveg klárt mál. Árni allana er mjög viðinn við að sækja og líka Gísli. En sjáum hvað skilur að. Losa fótinn. Já. Hér verða menn býsna lemstraðir. Það sé svona förin á Gísla eftir glímu dagsins. Þetta er átök.
En núna skulum við sjá, núna erum við að vera hálfnaðir og þó að tvær mínútur virðist ekki vera mikil tími, þá er þetta gríðarlega átök og þá gæti annar hvort aðal farin að línast og þá eru frekari tækifæri. Já, glæsileg tilraun þarna hjá Árna. Nú þarf hann að gera nýta þetta, eftir dauðafæri, að segja það. Línis Gísli hafa samt gert vel þarna. Já, við sjáum þeir eru svona aðeins farnir að líðast. Þetta náttúrulega búin að vera hvað, 2.5 mínúta af miklu aði. Það ekki, já, já. Ekki haft mikinn tíma til að pústa. Glæsilegt drott, segja hann ekki hann að vinstra megin. En... dettur undir hann. Hann væri nú að segja þetta, hann var að vera aðeins líklegri allan tíman og sótt meira og verið hættulegri. Það eru örugglega, hann finnur kannski fyrir því hann Gísli að vera kominn hann upp flokk. Já, þannig að það er ekki bara þessi viðraugn, allar viðraugn er fram að þessari einum flokki erfiðar en hann er rauninni vanur. Já, eða, þetta er svona kannski ákveðin viðbrigði, maður veit ekki hvort það sé, eða þú veist, það er aldrei að segja, 81 kg flokkurinn er líka bara sterkur henni í dag, mjög sterkur, eða jafn sterkur. Það er Árni Lund sem fær bronsið, sjáum aftur þennan kastið ánum. Gerir vel ábúin að hóta þessu nokkru sinnum og reyna þetta. Svo kannski þegar hann fór aðeins að draga Gísla örlítið þá var hann ekki alveg að varum sig. Já. Sáum hann að kannski mikilvægi þess að vera með gott tak á aðstæðingum. Sáum þegar Árni fór í kastið þá komu báðar hendurnar á Gísla út. Hann var ekki með neitt tak til að verjast. Nákvæmlega. Þá förum við í mínus 90 kg flokkinn, hann næstsíðasti flokkurinn sem við sjáum í dag. Hann var keppt hér í svo mínus 100, en plus 100, þar voru bara þrír keppendur, það vantaði móða þar. Þannig að við fáum mínus 90 og svo mínus 100. Þetta eru Jakub Kubienets frá Pólandi og Kevin Nestor frá Svíþjóð. Jakub hvítur og Kevin blár. Já, Kubin ég hérna 160 og öðru sæti á heimslista. Kevin Nestor frá Norrköping. Já, Svíjanir eru svona sterkasta Norðurlandaþjóðin heilt yfir. Eiga fjölmarga sterka keppendur og hafa verið að vinna virkilega sterkt starf. Það var ekki þannig fyrir 10 ára síðan. En eru nú mjög glæsilegt kast hjá Kubinek. Þannig að sjáum við af hverju hann er í 160 öðru sæti á heimslista. Já, hærra skrifaður. Þetta er bara glæsilegt kast. Það er Jakub Kubienets frá Pólandi sem fær bronsið, að fyrra bronsið. And the winner is Jakub Kubienets. Next up for the second bronze match in the men's 90 kg. Þetta er virkilega teknískt, fallegt. Eilertsen and César Verrier. And ready after that, Peter Johansson and Thor Davidsson. Þá er það seinni bronsklíman, það er Cornelius Eilertsen og César, eða Cornelius Eilertsen frá Noregi í hvítu, César Verrier frá Frakklandi í bláu. Frakkanir eru svona þekktir fyrir það að vera ofboðslega taktíski glímumenn og ofboðslega sterkir í tökunum og það er erfitt að kasta þeim út af því. Sjáum hvort að það, núna ætti nú að heila refsist yfir að stíga þarna út af, en sjáum hvort að... Nei.
ætlar ekki að gefa mikil færi á sér allavega. Nei. Og heldur ekki að sækja mikið sá franski allavega í augnablikinu. Nei, hann að reyna að ná þarna vinstri erminni á núna náðunni og þá fer hann að setja sækja. Og svo hann stýrir henni þarna. Það oft leiðilegt að klíma við frakka þeir eru svo taktískir og taka litlar áhættur sko. En þeir opna sig ekkert fyrir viki sko. Nei. Ég hér leið bara heil mínúta af þessari glímu á þess að Já. Það væri nokkur opnun. Svo fáðu báðir eftir stig. Já. Fyrir að hinn gerði ekki neitt. Já. En ég segi það. Það alveg ástæða fyrir þeir eru svona. Það ótrúlega erfitt eiga við á oft með þetta. Já. En það dugði ekki til. Vel gert á normanninum. Já. Fengið hressilega blóðna sér í leiðinni. Já, já. Hann. Það hættir. En vel gert hjá þeim norska Cornelius Eilertsen. Hann dró hann bara að sér og tók út sem að þetta glæsilega útfært. Kannski býsna svektur með þetta César Verrier frá Fraklandi sjáum við aftur hér Hann sækir hana frakkin og hinn nær bara að snúa þessu sér í hag virkilega glæsilega gert Við erum að hafa svolítið að köstum núna hérna í hansklímuna En núna kemur einn sem að glímdi hérna 11 mínútna glíma á hann. Já, þetta sem sagt mínus 100 kíló flokkurinn. Þetta riðill, það fjórir keppendur þar og við erum með í Kvítu Pétur Jóhannesen frá Færum og svo Þór Davíðsson frá Íslandi. Já, Þór Davíðsson. Gríðalega hraustur glímumaður. Það þarf dómarinn menn ganga bara í þau störf sem þarf hér að vinna. Já. Pínu rautt á dýnunum. Gengur ekki að vera að hafa allt útdatað í blóðslettum svona. Viljum hafa halda þessu barnvænu. Já. Það hart ekki sá. Þór kefti hér áðan og þá tapaði fyrir Tómasi Knapek sem við sjáum á eftir en mann Úlf Böðvarsson hér fyrir morgun Já, hún var gríðarlega nálægt að segja að Hugo Lorraine fór í 11 mínútna glímu það nú bara held í lengsta glíma sem ég séð allan á Íslandi allan hérna, eða síðustu ár En hann gæti alveg setið í honum núna. Já, það var bara heila síðasta glíman sem hann glímdi hér. Hann nánast eins og þrjár heila glímur. Einni. Já, en þessi var náttúrulega. Já, hún minnu tíma tilbaka hér. Já, hann að glána með það. Tók 37 sekúndur hjá Þór að klára Pétur Jóhannesen frá Færum. Next up the man minus 100 kilogram category Thomas Knapek and Hugo Lorraine. Ég minna Íslandikina henni samlum á sameinlega æfingu með Ármanni, klukkan 10 í fyrrabólin. Með að leta kjærtum okkar. Snirtilega kjært hjá honum.
Já, þetta var bara virkilega rögt hjá honum og vel að þessu komin eftir að hafa glímt erfið að glímu hérna við mann sem er í úrslitum Já, það þá Hugo Lorraine frá Fraklandi sem að glímu núna við Thomas Knapek frá Tjekklandi Hugo svona eins og margir frakkanir, mjög taktískur góður í gripunum erfitt að koma staðanum en Knapek mjög skeinuhættur og svona fyrirfram myndi ég svona segja hann sig líklegri en sjáum hvað gerist Já, það náttúrulega sama 11 mínútna glíma sem hann gæti setið í Hugo Knapek búin að fara bara frekar hratt í gegnum sínar það svona tiltölulega Já, algjörlega, það geti skipt. Ekki fyrsta glíma meira en já, 54 sekúndu var lengsta glíman hjá honum í morgun. Þannig að hann kláraði tvær glímur á 1,5 mínútu á meðan Hugo kominn. Já, tók þessar 11 mínútur hérna aðan. Tjekkar eiga sko sem sagt núverandi ólympíumeistari í mínus 100 og það gæti nú verið að jæja, glæsilega gert hjá Knapek glæsilega gert ok, liggur bara áfram já en þá hann átt að segja hvað gerðist þarna Knapek greinilega sterkasti keppandinn í dag og í mínus 100 og gerði vel. And the winner of this match is Thomas Knapek. Það kannski ekki ónýtt að berjast við ólympíumeistaranum á hverjum degi heima í tennis. Nei, það ætti að styrkja þessi keppanda. Þannig að gullið fer til Thomasar Knapek frá Fraklandi. Þá förum við að vinna okkur aftur til baka niður. Þá förum við í öfurröð tilbaka, við förum í mínus 90 kílóa flokkinn í gullið þar og þar það Radim Knapek frá Tjekklandi og Abdraman Djá frá Fraklandi. Já, hérna komið bróðir Knapeks, Thomas Knapek sem við vorum að sjá. Þetta litli bróðurinn. Eða sá yngri, hann líka smæri. Abdraman lagði hér Kevin Nestor frá Svíþjóð sem við sáum hérna áðan og hafði svo unnið norðmanninn Eilertsen í fyrstu glímu. Já. Slónu öxlinni á Já, þetta var svona hálf klaufaleg svo svona eiginlega hent honum í lás einhvern veginn Það var allar spurning Ráð fara sér hér við gerir kollega sína Í þessu Það getur nefnilega verið eiginlega hálf stór hættulegt að fara inn í svona sóknir sko Dómararnir eru með tvær myndavélar hérna á sig hvora horninu til að geta séð og skoða það eftir á Hérna fáum við að sjá þetta
Já. Hann verðist allavega átta sig á því strax að hann hafi nú tekið þarna föt harkalega á honum. Já. Eða óheppilega bara. Sjáum hvað það gera. Dómararnir að leika þetta eftir. Það allavega komið niðurstaða. Skulum við sjá hvað dómarinn gerir. Hans Okumaki! Já, hún var Hans Okumaki. Fyrir sem sagt að fara inn í svona eða henda sér í standandi lás þetta var svona ja það var bara við nú bara erum búin að tapa viðureign no. og að, jú sen, þetta var bara réttur dómur mínu mati þannig að það Radim Knabek sem vinnur gullið sem aftur hvað það í rauninni sem að hann gerir hann, af sér þarna bara sko mátt, hann festir bara höndina á honum í lás og svo hendir hann sér með hendir hann sér sjá því núna þarna hann hefði hæglega geta bara tekið honum axlalið sko hann verðist nú átta sig á þessu strax hann sleppir honum já svona leiðinni niður en sko stundum sleppa með við þetta ef hann hefði haldið bara í hina erminu eða eitthvað já. En þú veist hann getur ekkert kasta hann svona Nei. Hann bara Getur það ekki? Eða ég held ekki. Og dómararnir mátuði allavega hannig. Þannig að gullið fer til Tékklands, til Radim Knabek. Já. Þá fyrir við í mínus 81 kg á fokkinn. Já. Og þar það Jakub Jesminek frá Tékklandi í hvítu og Pavel Kurtika frá Pólandi í bláu. Já. Og Pavel sem lagði Svein Björn hérna áðan í undanúrslitum. Ég minn ekki vannur að keppi 73 kg flokki, fremsti 73 kg maður tjekka og hann, þó hann sé léttari, þá hann langur og hérna og góður í gripunum og mjög reynslumikill og hann bara mjög skemmtulegur glímumaður. En sá pólski gríðarlega hættulegur. Jesminek rankaður númer 162 á heimslista. Já, hann herra skrifaður. En í 73. Já. Var með hérna með þriðja hann var hérna þriðja sæti á heimsbikarmóti í Varsjá. Hann var nýlega. En já, þessi Ochigari, heitir þetta Og hér eru bráðin öll á Japansku Já Hann stendur svo gleitt og svona þannig að hann liggur vel við þessu eða láfið vel við þessu Jesminek Svo var ekki svona tækifærum. Jesminek gríðarlega vinnur vel. Hann reyna að komast hérna undir hann til að snúa honum á bakið. Pólski. Jesminek æfir í sama klúbbi og Knabek bræður. Þar sem ólympíumeistarinn Krapalek
æfir líka, þannig að gríðlega sterkur klúbur hérna í Prag. Íslendingar hafa sótt mikið að æfa þar. Yfir. Já, hann fer sér ekkert hratt nú eða hann bara öruggur núna. Hinn þarf að fara að gera eitthvað. Já. Nei. Kortika. Verst hérna ágætlega, en hann verður nú að fara að gera eitthvað, hann getur ekki varist mikið lengur, það rúm mínúta eftir og svo tekniskir yfir. Já, refsistegi fyrir að hann fór þarna hendi sér, að fór eiginlega bara í nauðvörð þegar hann sóknir hans mistókst. Já. Núna Jasmín greinlega bara fyrir að fara hérna svolítið að eyða tíma. Tölvöld. Það samt að gæta sína ef hann eru með margar svona slakar sóknir þá gæta hann fengi refsistig. En það kannski að það allt í lagi fyrir hann að taka eitt, tvö refsistig. Það 39 sekundur eftir. Nú eru svo pólski bara hreinlega að fara að kasta honum ef hann ætlar að gera eitthvað. Hann, Jasmínek notar lengdina vel, hann heldur honum frá sér. Og einhvern veginn hinn bara svolítið taktlaus. Það ekki alveg að komast í almennilegt færi. Reynir þarna. Það ekki bara 9 sekúndur. Já, Jasmínek bara. Já, já, alveg. Bakkar í vörn. Já, 3 sekúndur eftir. Það var þetta. Eftir stig. Og þá klárast tíminn. Ákaflega öruggur sigur hjá Jasmínek. Hún tryggir sér gullið. Anna gull til Tjekklands. Tvö í röð hér í mínus 90 og mínus 80 og 1 kg flokki. Jakub Jasmínek vinnur Pavel Kurtika. Nú eru Tjekkar með hvað, þrjú gull í röð? Þrjú gull í röð, já. Og eiga hér keppanda í úrslitum í mínus 73 kg flokki líka. Það er næsti flokkur. Þar erum við með Adam Bitsovski, 153 á heimslista. Hann tekki, ég sé að við stíð. Já, Jasmínek. Já. Bitsovski mætir Jeroen Kass frá Belgíu. Já, 211 á heimslista. Já. Þannig að hér erum við með tvo hörkukeppendur í mínus 73. Já. Bróðir Kassi er núverandi Evrópumeistari í 81. Þannig að hann hefur nú ekki langt að eða þeir eru allan að nákvæmlega sterkir glímumenn þar í fjölskyldu. Það er sem sagt Jeroen Kass frá Belgíu í hvítu og Adam Bitsovski frá Tékklandi í bláu. Jó. Glæsileg sókn þarna hjá Kassu þó hann skoraði ekki. Þetta kom eins og þrum ár heiðskjöru lofti. Við sjáum hvort hann reynið þetta ekki aftur. Hann er stendur eins og hægri maður en sækir þarna snart til vinstri. Stýrir, mér finnst hann vera svona betri tök, Kassi.
lítur betur út í augnablikinu. Hótar með sópum til að halda, þetta svona eins og djabbið í boxinu, aðeins að halda mönnum, taka taktin frá mönnum. Láttu að hika, þarna hótar hann þessu aftur. Svo tekniski sennilega fær refsistig fyrir sóknarleysi. Nú báðir. Eitt á mann. Mér fannst þetta nú kannski óverskuldað. Sá belgiski fengið hana. Hann búin að vera mikið líklegri og ógna vel. En það þýðir lítið það. Já. Hann skemmtilegur glípumaður hérna. Kassi. En það hefur lítið að segja hinga til. Bisovski góða sóknana og hugsanlega hann að komast aðeins inn í glímuna en hann einhvern veginn já verðist einhvern veginn veri ekki alveg í takti en Kiskin er að koma sér út úr þessu. Já, hann er búin að líða fljótt þessi glíma, það bara ein mínútu eftir. Hvor hefur búin að skora? Já, með sikkort refsistíð þannig. Já, nú gilda þau ekki, nú getur ekki sigrað bara á refsistíðum, sko. Þú getur bara sigrað ef hinn fær þrjú, sko. Já. Ekki einu sinni var það þannig að ef ég var með eitt og Einn ekkert, þá segir það þið. Þá vann hann þegar tíminn kláraðist. Já. En þú þarft að skora í rauninni til að vinna eftir að tíminn kláraðist. Eða hinn fá þrjú. Já. Já. Já, það farnir að líjast ennilega. Já. Ekki verið mörg stopp í þessu reglingu. Báður verið líklegir. Er, mér finnst eins og þessi, eins og Belgín sem svona hafi, hann hefur aðeins betri fær, en hinn að komast þarna í mjög hættuleg tök svona yfir. Og, það bara hver á meira í tankinum núna. Náttúrulega held ég að þessi fjórða glíma hjá báðum í dag. Þannig að þetta bara spurning um hver hefur betra þrek. Núna í gullskorunu. Já. Tíminn búinn hann að ég bara klukka sem byrjar að telja upp. Er fyrir áhorfendur og svo telur hún bara áfram. Við býðum bara eftir stigi. Það er bara fyrstu til að skora. Já. Það er engin tíma mörg. Teoretískt gætu verið hér eitthvað fram eftir degi á meðan hvoruð þeirra skorar. Þetta aðeins farið að taka á hjá þeim. Þannig að pústa aðeins. Og bara með eitt refsistík vor, þannig að það nú töluvert í það að og það eru báður að sækja.
það er spurning hvort eitthvað ná að vera skapandi og koma á óvart. Það virkar oft best eða menn eru svona þreyttir, já, já. Refsistíð á tjekkan. Núna má hann bara fá eitt enn og þá vorum búin að tapa. Já, þannig að nú þarf hann eiginlega að sækja. Já. Verður að gera það, hann getur, hann gæti bara að pakka í vörnin, já. Nei. Fjórða tjekkneska gullið í röði í húfi. Já, núna sækir Kassi mjög ört, þannig að hann leifir hinum ekki að komast að. Í vonum að hinn pikk upp refsistíð, en... sem mjög... það er rétta í stöðinni. Þetta bara ákalla jöfn glíma. Hér var enn Kass frá Belgíu, hvítur, Adam Bitsovski tek í bláu. Þreytast allverulega núna. Já, liðnar 6 mínútur á þessari glímu. Þetta svo lengst af sem við fengið í dag. Já. En það nóg að vera, eða svona það En... Þarna var hann mjög nálægt í. En hann hefur verið að sækja meira. En hann gæti... Tjekkinn með fórnabrað þarna. Hann var ekki með neinn tök, hann náði ekki að stýra. Hálker nöðvörð þannig en kannski ekki nægilega mikil. Fekk tækifæri allana. Það er að vera 8 mínútur búnar að þessari glímu. Já. Tvær heilar límur hérna. Já. Tjekkin með 2 refsistig gegn 1 hjá belganum. Þetta kom að því. Hér á enn Kass frá Belgíu. Já. Hann búin að vera líklegri, fannst mér svona, í framlíkingunni. En, og náðu að lokum að skora þannig. Eftir
8 og hálfa mínútu. Þá það Belgin Jeroen Kass sem nær í gullið í mínus 73 kg flokki. Svo með loksins. Gullið til Kass Litovski fær silfur þá höldum við yfir í mínus 66 kílóflokkin og þar það Bartlomi Garbacik frá Pólandi í hvítu og Artur Eliev frá Frakklandi í bláu Já Garbacik, hærra skrifaður, númer 211 og það segir að uppáhalds bragðið hans sé Taja Toss og hann hótaði því, það var fyrsta bragðið sem hann hótaði hana það spurning en Eliev náði að countera þannig, hann reyndi counter, það spurning hvort hann sé búin að lesa hann það getur vel verið Þúlverin hávaksnari og Hann að reyna henginguna Hann verðst vel Eliev Hann reynir að komast hann Það ekkert úr þessu. Tíma út af. Nú byrja áttur. Nær illa koma þannig að hann vill fá hægri höndin á kragan á Garbacik en hann nær að hann stýri henni vel svolítið hann að sagt fyrir sóknarleysi hjá Garbacik Eitt refsistíg á Pólveran Bara inn á 19 eftir eins og pólverin sem svona líklegri hann í betri hann er betri tök en hefur ekki náð að nýta það
Hotsvík enn að reyna að ná tökunum. Já, glæsilega gert. Þetta var nákvæmlega sama bráðu við sáum Kassi notaði í glímun og undan. Já. Hann hótar að fara inn og svo, þá sópar, svo sópar hann. Garbacek frá Pólandi leggur Artur Elie frá Frakklandi tekur gullið í mínus 66 kg flokki Nei, já Kántar að neila bara Frakkin reynir þarna Já, tekur svo aðeins og jafnvægi þegar hann reynir að sækja og innýtir það bara vel grettuna á frakkanum leið og pólverinn tók á honum þetta að hann hafði gert mistök þannig að gull til Póland þá það síðasti karlaflokkurinn og sá léttasti mínus 60 kílóa flokkur þar eru við með Jón Haglöf frá Svíþjóð í hvítu og Jóran Sildemann frá Belgíu í bláu Já Jóran Sildemanns var númer hérna í topp 16 núna á Haag Grand Prix sem gríðarlega sterkt heimsbikamót og rankaður númer 103 í heiminum hérna þannig að hann verður nú að síðast vera töluvert svona sterkari svona fyrirfram á ætla Jóran lagði Gylfa Eddursson um fyrstu glímu og svo Dofra Bragason í undanúrslitunum. Þarna var hann næstu búinn að nýta sér mistök. Hálfgjöfst. Fóru þarna inn í hálfglæralegt fórnabrað og hinn var næstið búinn að ná honum í fastatak Sildemanns Já Það svona færa tilfinningur að það sé bara tímaspursmál hvenær Sildemanns nær almennilega taki á sviðanum Já, hann getur nú oft verið erfitt ef að hinn mjög varnar mikið til vörn menn að opna sér lítið. Annars skorar hann allan að. Eitt stig til Sildemanns. En þá 2.5 tæplega sem er eftir að þessu. Nú ætti Haglöfs allan að reyna að opna sig en óbýtt. Gefur sig ekki sá sænski. Sama kasta á þann og þetta búið. Jóran Sildemanns náði Jón Haglöf á endanum á bakið. Já, hann þvældi honum á bakið en sama kastið, þetta var bara svona iðnaðar sigur, frekar örugt bara. Nákvæmlega örugt. Jóran Sildemanns og sjá aftur sigur kastið hjá honum
Sigur kastið, Sigur þrjóskuna. Já. Gerir vel hana, láti ekki tækifæri, hann bara dreður þessu bara í gegn. Já. Sigur, Sigur og Jóhann Sildimanns fékk þennan Sigur. Þá förum við í mínus 70 kílóa flokk. Kvenna hafa keppt í plus 70 líka annars og fyrir Víkingsdóttir vann það. Það kláraðist hér fyrir hátíð, það voru bara þrír keppendur í þeim flokki. Þannig að við förum í mínus 70 og það keppa til úrslita Gwenel Wiard frá Fraklandi í hvítu og Cecilie Bolander frá Noregi í bláu. Wiard hér í þriðja sinn á Reykjavíkuleikunum að reyna að sækja sinn þriðja sigur. Já, Wiard svona herra skrifuð, hún hefur sigrað þetta eins og þú sagðir þrisvar sinnum og hún númer 167 á heimslista. En Bolander hefur verið að gera vel á Evrópubikarmótaröðinni sem eru svona ungir og efnilegir í Evrópu. Virkilega efnileg. Þannig að þetta gæti nú eiginlega farið að báða bóa. En kannski Wiard, hún sigursamt stranglegri, reynslu meiri. Þetta var nú hættulegt fyrir Wiard. Norska saman rekin, já. Lægri en kraftalegri. Já, hún mjög stöðug og sterk. Nei, hún örfhent, hún Wiard. Og hérna vill alltaf hafa hægri hönd. Nei, vinstri höndina hana á Bolander. Hann reynist mörgum mjög erfitt að glíma við örfhenda. Hann gæti verið ástæðan fyrir þenni gangi vel. Já. Það kom allavega hér eitt refsistig á Bolander. Já. Setur oft svona andlega, setur smá pressu. Wow! Það gert. Orna kast. Hann skorar. Asari til Wiard. Já. En hún vinnur vel þarna í gólfinu. Hún heldur fætinum. Wiard. Hún má ekki missa hann, þá er hún komin í lenti. Nei. Aja. Slapp. Slapp með skrekkin þarna. Það var alltaf þreytar báða tvær. Það var mikil átök. Og fjórða glíma hjá hvorum sig. En það er alltaf erfitt að vera að komin svona undir og móti svona reynslu miklum anstæðing. Núna getur Wiard lokað á hana. Það eru fáir betri því en frakkanir. Það er bara að loka glímum. Tíminn vinnur með Wiard 1-0 yfir. Bolander reyndi þarna hálf ómögulega sókn. Hún alveg með yfir, hún með undirtökin í þessari glímu, svo franska. Já, hvað hún sé bara hérna út af. Rúmlega innvind eftir. Þetta alveg hægt. Vel hægt.
Bólandi við það, eða Bjarn við það að missa jafnvægið, Höllautur. Já. Sópaði þetta sjálfur í sér. Ekki eitthvað þreytan að setja strik í reikningin hana. Já, það þetta býsna þreytar. Nú langur dagur. Saman kastu áðan sem hún skoraði með. Það skaði ekki neitt, þetta skilja. Svo skaði að reyna að ná takkinn á henni. 25 sekundur eftir. Nú verður Bólandir að leggja allt geta. Hún hefur bara eiginlega ekki verið, ekki náð að ógna neitt af viti, sko. Hinga til. Ja. 10 sekundur til stefnu. Það alveg búin að ráði. Báða tvær. Það hart barist. Ekki nema 3 sekundur eftir. Þessu Þið frefsist ég á þá frönsku en tíminn of naumur fyrir Bólandir og hér rennur hann út Cecilie Bólandir alveg búin á því eftir þessi átök við Gwenel Vjard. Já. 1-0 sigur þeirra frönsku. Ekki þriðja titillinn röð. Já, já, frönsku. Tóku við af þriðja titill sem Vjard vinnur hér. Já. Kastið hennar á hann. Þetta kom nokkuð svona, kom svolítið óvart eða þannig, sko, svona vel gert. Áfram höldu við, það bara beint í mínus 63 kílóflokkinn, það Selina Delen frá Belgíu í hvítu og Mikaela Kulikova frá Tékklandi í bláu. Þetta næst síðasti flokkurinn sem við sjáum í dag, svo sjáum við mínus 57 kílóflokkinn áðurum við Gællum okkur svo yfir í sundið sem tekur við af Jótaunu. Næja, Kúli og Kofa fær refsisti þarna fyrir sóknarleysi. Kuljókova númer 230 á heimslista. Selina Delen númer 120 á saman lista. Já, þannig að svona fyrirfram þá ætti nú Selina að vera sterkari. En Já, það var eftir að sleppa því að keppa eða færi allt eftir heimslistanum. Já. En hún strax komin undir hérna með eftir að þessi stig. Thank you.
út fyrir þetta. Ja, deilin mjög stöðug. Belgar hafa oft átt mjög sterkar konur í judónu svona í gegnum tíðina. Og kannski. Og eru mjög sterk judó þjóð, þó að þið sé nú ekki mjög stór eða svona. Jæja. Við meðslum á fingri, Selina Delen. Þetta var brotið hann upp. Nei. Fekk bara eina litla rönda teipi. Já. Lækningamáttur teips alveg ótrúlegur. Já. Það samt reynir mikið á fingurina. Já. Alveg verulega mikið. Ef hún orðin eitthvað slæmi fingri, þá getur það alltaf haft. Já, áhrif. Ef að gripið lélegt, þá mistakast köstin fyrir eitthvað. Það eitthvað sem að við helst ekki lendi í, að tókna á fingri. Í út á allan. Það með kannski. Já, ég held sér ágætis, almenn regla, að reyna að komast hjá því. Þetta ákveðlega jafnt hjá þeim. Nú, það bara þetta eina refsistík sem Kúli komaði með. Já, það stefnir, stefnir í framlíkingu. Delin hann mjög nálægt í að skora. Já, mér sínst hann verið að reyna að hengja. Nei. Þetta ekki alveg nú vel hérna á þessu sjónarhorni. Þetta farið að taka í tæpar fjórða mínútu búnar á þessari klímu. Delin virðist vera aðeins lúnari, allavega lengur að standa á fætur og svona koma sér aftur í stöðum. Það geti haft eitthvað að segja. Já, já hún virðist vera að sækja sér veðri núna, Kulikova. Fjóra mínútur búnar, já. Þá höldum við áfram bara. Galan hann að Kulikova. Fær Delin smá tíma til að pústa. Já, Kulikó að verðist. Já. Svona meiri aggresívari núna. Já, en hún gæti opna sig aðeins fyrir vikið. Þetta var stórhættuleg sóknanna hjá Delin. Good.
Þannig fyrir hún þessi stig fyrir að fara út af Gulgófa. Já, það eru tvö. Já, þannig að hann er búin að fá eitt í viðbót og hinn með deilinu með ekkert. Deilinu er ekkert þessi stig með hann. Já, finnur ennþá fyrir fingrinum Selina Delen. Hún fer hún aftur út af, af já. En skorar. Eða hvað? Nei. Hvað segja þér, dómararnir? Það var að skoða þetta, alltaf að skoða þetta betur. Hann var allavega ekki búinn að stoppa þetta áður en hún fór í bragðið. Hann gaf ekki skorið heldur. Nei. Ha. En hann getur eiginlega að fara í báðar áttir. Hann getur gert það sem hann vill ennþá. Já, hérna. Bakkar hún Kulikova er bara hérna út af Delen er þá í ná Nú eiginlega Já, ég ætla ekki að segja Já, hún var ekki búin að stoppa glímuna þegar, þegar hún kastaði þannig Þannig að kastið ætti hún kannski mögulega að gilda sko ef að ef það kast Hér komin niðursta Hann gefur henni skor Hann gefur henni stíð og sigrar Þar sem við vorum komin hér í uppbótar tíma skulum við bara kalla Þá var það fyrsta skorið sem gefur hér sigurinn og það Mikaela Kulikova frá Tjekklandi sem fær það leggur Selinu Delen þannig að þá eigum við aðeins eina glímu eftir það annars vegar Ásta Arnórsdóttir frá Íslandi og eins og Charlie Bond frá Bretlandi sem ætla hér að glíma í mínus 57 kg af flokki Ásta í hvítu. Ásta reyndur keppandi. Ég hefur kefti á síðustól hérna smáþjóðarleikum fyrir Ísland. Charlie hérna hérna að stoppa Já, góð sók hann hjá Ástu Takkinu hér á Charlie Bond Ástu þarf að vera svona fyrir til eins og hún var þarna ekki leifinni að Bond að komast inn í taktinn og hún bara góða möguleika hérna í dag ekki stig þarna Charlie Bond að reyna að setja upp armlásinn Það er svo fyrir Víkingsdóttur vera hvetja Já, hún á línunni hjá henni, það nú ekki ónýtt. Ásta með góða sóknan aftur. Æ, bakka út af hana. Þarna gæt og mögulega fengi resisti fyrir að stíða út af. Jú. Það nú líklegast rétt. Eitt resisti á Ástu. Góð sók Hún virðist nú vera hættulegri En Ásta
aftur. Hún svona mjakast í átt að því að skora. Já, það oft erfitt ef maður það kemur sama bræðið aftur og aftur að þá fer móterinn að búast við því. En hinn nú ekki að sækja mikið. Nei. Aftur. Þetta aftur. Þetta dýrt. Þetta dýrt. Núna þetta mjög erfitt. Ásta kom með tvö rassistig. Hún getur hinn eiginlega bara svolítið pakkað í vörn. Hún sækir í gólfinu. Hún mikið að reyna þennan armlás. Já. Hálflosa höndina. En hún er búin að setja hann í fastatak. Tíminn fann að telja, tvær, þrjár. Þetta er losa sig. Hún hafa losa sig rétt áður. Þetta er ekki fastatak sem hún með hann núna í. Nei, hún bara að reyna að setja armlás þarna. En hún splatt með skrekkinn. Tíminn fór upp í 9 sekúndur áður. Já. Hún náði að losa sig. Ef hún hefði verið 1 sekúndur lengur, þá hefði hinn fengið stig. Já. Ná, það er vel gert. En... Já, enn sækir Ásta, hún er búin að vera mikið líklegri fyrir utan þessi tvö svona refsistíð sem voru mjög dýr, gæti voru mjög dýrkeft. Jæja. Nú kemur eitt refsistíð á Charlie Bond. Já, hún er bara að halda áfram að sækja svona. Svolítið mikill í varnan. Jæja, gera þetta ágætlega. Frá stigalaust 2-1 í refsistigum, Ásta með 2. Klárist. Já. Við klárum fylgjum þessari glíma eftir áður en við skiptum niður í Laugardalslaug í sundkeppnina. Já. Nú erum við bara komin hér í gullskorið. Nú má hún ekki fá eitt refsist í viðbót. Másta. Tíma. Núna reynir hann eiginlega bara ítinn út af. Ítinn út af þá. Það nú eiginlega refsistig á að vera refsistig fyrir bláan. Já, hún fekk það. Nú það bara já. Nú það báðar með tvö refsistig. Núna þarf hún að passa. Já. Ásta er sóttjarfari. Já, hún er alltaf einu skrefi á undan. Hún er búin að vera það allan tíman. Og ég veit ekki að við varum einhverja statistíki við hver er búin að sækja oftar, þá væri þetta örugglega ansi einhliða. Já. Það þarf náttúrulega bara eitt stig núna. Já. Erum við höndin á henni þann undir? Nei. Þetta sem það verður ekki út á. Já, nei. Hún er alltaf svo nálætti. Alltaf nálætti.
En hún var samt bara að vera áfram að undan að sækja og vona hinn fá nú að fá refsistig fyrir sóknarleysi. Já. Af því að hún sækir ekki. Þannig að ef hún kannski heldur þessu áfram. Takki. Og Ásta barði í gólfið. Þannig að það Charlie Bond sem fer með sigur af Hólmi í mínus 57 kilo af flokki. Virkilega vel barist í Ástu. Já, Ásta sótt á sótti. En á endanum var það Charlie Bond sem náði hengingartækinu og Ásta varð þá að gefast upp. Við erum aðeins komnir yfir okkar tíma hér í Sundmót hafið niður í Laugardalslaug. Þormóður Árni Jónsson, takk kærlega fyrir samfylgdina í dag. Árundur, ég þakka ykkur fyrir að horfa Einar Örn Jónsson og Þormóður Árni Jónsson, þakka fyrir sig úr judókeppni Reykjavíkurleikanna við þið. Sæll. Takk.